Christmas is a season of love and joy. The lights, the lanterns, the Christmas carols, the food, the gifts, the reunion, the parties are signs of our joyful celebration. Yet as we savor the joy, we also feel nostalgic. Some of us miss the merry Christmas celebrations of the past, when family was more complete, when old neighbors seemed friendlier, when people seemed more caring and concerned. Some of us experience loneliness or self-pity. We would have wanted to buy gifts, but we do not have the money. We feel sad seeing the wealth of others, making it seem they're more blessed than us. There are those of us still grappling with grief because of the loss of a loved one or experience of a misfortune. There are those who, despite their wealth, feel envious of the joy of the poor. These Christmas is a season of love and joy. The lights, the lanterns, the Christmas carols, the food, the gifts, the reunion, the parties are signs of our joyful celebration. Yet as we savor the joy, we also feel nostalgic. Some of us miss the merry Christmas celebrations of the past, when family was more complete, when old neighbors seemed friendlier, when people seemed more caring and concerned. Some of us experience loneliness or self-pity. We would have wanted to buy gifts, but we do not have the money. We feel sad seeing the wealth of others, making it seem they're more blessed than us. There are those of us still grappling with grief because of the loss of a loved one or experience of a misfortune. There are those who, despite their wealth, feel envious of the joy of the poor. These past Aguinaldo Masses we lit candles. This Christmas, we celebrate Jesus, our light. He is the light who shines to dispel the darkness. We remember the prophecy of Isaiah, the people who walked in darkness have seen a great light. Brothers and sisters, rejoice. Jesus is born for us. Jesus comes to bring us joy, peace, love. Jesus is our light and our life. This Christmas, be a light to others. Share joy, bring peace. Be an instrument of love, especially to those of our brothers and sisters who are suffering, in pain, abandoned, lonely, afflicted. The birth of Jesus is a reminder that God does not forget His people. God does not forget us. God comes to His people in distress and in great difficulty, for His name is Emmanuel. God is with us. This is Archbishop Rex of Cáceres, wishing you all a Merry Christmas and a blessed New Year 2026.
Misa pasasalamat, dulot ninda, Glisela Tuazon, Daniel Palmiano and family, Martin Gao, Mr. and Mrs. Dante Lopez and family, Josephine C. and family, Mr. and Mrs. Edward Dicafrente, Mr. and Mrs. Rolica Estay and family, Lilian B. Novello, Mercy Napicot and family, one anonymous donor, Ke family, Mr. and Mrs. Joseph and Gigi Velarde and family, Jing Imperial for her birthday, birthday Thanksgiving offered by Dexter Magdamit, Thanksgiving offered by Norma Abrenica and family, Agara family, Irma Gomez Zamora, Mapa Riapor family, Mr. and Mrs. Carlos Rosagaran and family, Coralde Bukid family, Arnel de Guzman, Bernadette Grace Bukid, Tricia M. Del Castillo, Melissa Bolilan, Del Castillo family, Munoz family, Mr. and Mrs. Ofelia Ojeda and family, Michael Henry and Lady Shania, Medina Bolocon family, Valenzuela family, Ranyosa Mendros family. Special petition for Ruby Antonio, petition for good health of Jerwin and Sheena Malapitan and family. Special petition for Christmas Day offered by Jerwin and Sheena Malapitan and family. Petition for complete healing and good health of Sofia Francesca Vallador. Personal petition for Maya and baby Arman. Petition for good health of Mr. and Mrs. Giovan Gonzalez. Petition for peace of mind of Arthur. For safe travel of Berha and Labelias family. And Lester Arsena, Mary Jane Kibuyen, and Mary Rose Kibuyen. Petition for healing and fast recovery of Lily Gao, offered by Daisy Jacob. Idinudulot man niyato ang misang ini para sa kapahingaluan kan mga kalag ninda, Marichu, Mirna, Julio, Juan Anthony, Maria Carmen, Manuel, Carasciolo, Maria Victoria and Arturo, Delphine, Narciso Asinteresa, Sonia de la Rosa, Esperanza, Dewey Sr., Victor, Cyril, Daisy, Erasto Sr., Herminia and Mateo Sr., Rufino and Remedios, Valentin and Salvacion, Rodrigo and Sinaida, Neil, Roy Sofronio, Romeo Jr., Elmer and Erlinda, Marie Cristal, Vivencia, Arman, Jemar, Valentin Jr., Baby Angelica, asin sa gabos na mga kalag sa purgatorio. Ngunyan iyo ang pagkamundag kan sa tong kagurangnan. Ang Diyos nanilaman. Ang pagkamundag ni Kristo, iyo ang pinakaurog sa kasaysayan kan tawo. Ang Diyos nanitawo arog sa sato, tanganin kita makabalik sa Diyos. Ang selebrasyon niya to ngunyan, pagpagirumdom kan dakulang balaog, asin pagkamuot na itinao sa tuya kan Diyos, an sa iyang aki, asin sa tong kagurangnan na si Hesu Kristo. An mamamayo kan sa tong selebrasyon kaining banal na misa, iyo si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, an sa tuyang pura paroko. Matindog po ang gabos sa paginanyog kan kalenda, nagikan sa Martirologio Romano, sarong teksto nin pagrukyaw, kan Pasko nin pagkamundag. Ikaduang pulo, ahasin lima, kan Disyembre. Nahagagyanday mabilang na mga panahon, pon kan paglalangin kinaban, kan sa kapinonan, linalang nin Diyos ang langit asin dagat,
asinhi naman ang tao nakabaing sa iya. Nagkapira pang siglo ang nag-agi, pagkatapos kan baha, po naibugta kan makakamhan, an sa iyang hablon dawani sa kalangitan, bilang tanda kan tipa na sinin ka to ninongan. Kan paghali ni Abraham, sa tuyang ama sa pagtubod, sa urkan mga kaldeo. 20 sarong siglo. Kan Exodo, kan banwa ni Israel paluwas sa Ehipto, na pinangenota ni Moises, 10 siglo. Kan paglahid ki David bilang hade, haros 2,000 taon. Sa ika-65 semana, sosog sa propesiya ni Daniel, sa taon kanikasanggatos, 90 na Olimpiada. Kan pagkamok na kan syudad nin Roma, 750 asin 2 taon. Sa paghari ni Cesar Octavio Augusto, an ika-40 asin 2 taon, naan bilog na kinaban nasa katoninongan. Si Jesu Kristo, Diyos na daing kasagoran, asin aki ka namang daing kasagoran, nagmawot na pabanalonan kinaban kan sa iyang pagdato. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, asin ka nagagyan 9 bulan pon kan pagpangidam sa iya. Namundag sa bilen kan Huda, ki Birhen Maria, asinani tao. An pagkamundag ni Yesu Kristong kagurang nanta, sosog salaman.
Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro ka ni Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Susuloan na ang ikasampulong kandila ni Mr. and Mrs. John Paul Marcaida. Si Jesus namundag sa kinaban, asinan gabos nagrukyaw sa kaugmahan. An aki nin Diyos namundag na sa kinaban. Siya sarong liwanag na nagbabanaag sa sirangan. Tanda kan kaligtasan na hinahalat kan kadaklan. Sabi ni Jesus sa surat ni San Juan, ako ang liwanag nin kinaban. Pamibi. Kagurangnan, mahiling miman lugod ang liwanag na itinao mo sa kinaaban. Si Jesus na namundag ngunyan. Dahil lugod mapara ang liwanag na ini sa samong paglakaw. Si Jesus, iyo ang samong sinusundan. Ang verbo na nanitawo, iyo lugod ang dari na magmanaag sa gabos na pamilya. Hinahagad niya mo sa imo, na urog pang magdiwanag si Kristo sa lambang saro sa mo. Amen. Ngunyan ako ang taas ng mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sen Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada as tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pinapangurap
Mamibi kita. Jesus, nakagurang na namimibi kami. Magumari, dahi ka maghaloy. Tanganingan mga nagsasarig sa imong kaimbudan. Matabangan kan mga karangahan kan sa imong pagdatong. Ika na nabubuhay sinagahade, kay bakan Diyos Ama sa pagkasarokan Espiritu Santo. Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang liturhiya kan tataramon. Si Propeta Isaías nagpahayag kan propesiya manunungod sa pagkamundag kan sa tunghade duman sa Belen. An bagong hade na urog karahay kaysa gabos. Siya an hade na madatong asin pano siya nin kamurawayan. Ipagrokyaw niya to, mag-awit sa kagurangnan, pag umawon ang sa iyang ngaran, ipahayag ang sa iyang kamurawayan sa gabos na banwaan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An banwaan na naglakaw sa kadikluman, nakahiling nin dakulang liwanag. Sa mga nag-eerok sa daga, nin hararom na limpoy, nagbanaag ang sarong ilaw. Pinaurog mo ang sa indang kagaya-gayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan. Nag-oogma sinda sa imong atubang. Siring sa mga tawong nag-ugma kung panahon nin pag-ani. Siring sa mga tawong nauugma kung nagbabaranga kan ginanahan sa laban. Huli ta siring kan aldaw ni Midian. Rinonot mo ang sakal na nakakagabat sa inda. Ang pasan sa indang abaga, ang pamakol ka nagpapasakit sa inda. Hulita ang lambang kasangkapan sa pakilaban, ang lambang gubing na tumtum sa dugo, isusugba asin tututungon sa kalayo. Hulita sarong aki na mundag para sa to, sarong aking lalaki itinao sa to, ang paghade ibubugtak sa iyang abaga, asin ini ang ngaran na iaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, makakamahan na Diyos, amang daing kasaggoran, prinsipe nin katoninungan. An kahiwasan nin sa iyang kahadean, asin an katoninungan, dainin katapusan para sa trono ni David, asin para sa iyang kahadean, na tinugdas, asin pinasarig niya sa katanosan, asin sa kabanalan. Ini ang gigibuhon kan pagkamuoting kagurangnan, puon ngunyan, asin sagod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ngunyan na bundag na ansatong paratubos, si Kristo na kagurangnan. Yana mundag nan sa tong paratubos, si Kristo na kagurang na. Yana mundag nan sa tong paratubos, si Kristo na kagurang na. Awit-awito sa kagurangnan, gabos na banwaan, mag-awit sa iya, mag-awit sa kagurangnan, irokyawan sa iyang ngaran.
sa iya. An sa iyang ngalasan, ipahayag sa mga banwan. Magugmaan langit, magugmaan dagat, asinan dagat, magpuraw sa pag-umaw. Gabos na kahoy magpuraw, magpuraw sa kaugman. Unya na mundagnan sa tong para tubos, si Kristo na kagurangan. Magugma sa atubang nin kagurangan, siya madatong sa paghade sa kinabang. Matanos na magade, hukuman yan mga katawan. Mananamundag na ang sarong para tubos, si Kristo na kaburangnan. Ngonya namundag na ang satong para tubos, si Kristo na kagurangnan. Si San Pablo nagpapagirumdom kung ano ang dapat gibuhon, mantang kita nabubuhay pa digdi sa daga. Ini ang pagkabuhay nin sarong Kristiyano. Pagsikwal kan gabos na bagay na kinabanon na minaraot kan sa tuyang relasyon sa Diyos, asin paginguwang mabuhay na matanos, asin banal na kinaban. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang mapasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Ang biyaya nin Diyos ipinahayag para sa kaligtasan nin mga tao, asin tinitukdoan kita na talikdan ta ang mga bagay na dai makakadara sa to sa Diyos, asin ang mga kamawata na kinabanon. Dapat na kita nakakapugol sa sadiri, nabubuhay na matanos asin banal sa kinaban na ini, mantang nagahalat sa tuyang dakulang Diyos asin para tubos si Kristo Jesus. Idinusay niya sa iyang buhay huli sa to, tanganing iligtas kita sa gabos na karatan, asin makalinig ning sarong banwaan para sa iya, banwaan na mahigos sa paggibo ning karahayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang umawon ng Diyos ang maiga.
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, susoki San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangan. Kaitong panahon, si Cesar Augusto nagbuot sa paagi ni sarong dekreto na ang bilog na kinaban mapasenso. Ang eno tapag sensong ini ginibo kan si Quirino, gobernador sa Syria. Kaya gabos nagpuruli sa sadiri ni ng banwa tanganing masenso. Si Jose hali sa banwa ni Nazaret sa Galilea, nagduman sa Judea sa banwa ni David na ang ngaran Belen, digdi siya nagrehistro. Kaibahan si Maria sa iyang agom na madali nang mangaki. Huli, tagikan siya sa familia asin kapag-arakian ni David. Nangyari, na kanyaon sindaduman, uminabot ang panahon na si Maria nangaki. Asin nangaki siya kan sa iyang panganay na lalaki. Pinatos niya nin lampin, asin hinulid sa bahugan. Huli tamayo ning lugar para sa inda, duman sa harong na nasa katan. Harani sa lugar na ito, sa kaumahan, igwanin mga pastor na nagbabantay kan sa indang mga karnero kun banggi. Ang anghel nin kagurangnan, nagpahiling sa inda, asin ang kamurawayan nin kagurangnan, nagliwanag sa palibot ninda. Natakot si inda nin makuri, alagad ang anghel nagsabi sa inda, "Dai kamo matakot, darako sa indo ang marahay na bareta, sarong dakulang kaugmahan para sa bilog na banwaan. Ngunyan, sa banwa ni David, namundag para sa indo ang paratubos, ang Mesiyas sin kagurangnan. Ini ang tanda. Makukuan indo ang sarong umboy na napapatos ng lampin sa kanahuhulid sa bahugan. Dangan, bigla nindang nahiling sa palibot kan anghel ang kadakol-dakol na hukbo nin langit na nag-uumaw sa Diyos asin nag-aawit. Pag-umawon ang Diyos sa kaitaasan asin sa daga katuninongan sa mga tawong marahay ang buot. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa iyo, Kristo. Matukaw po. Merry Christmas po sa gabos. Merry Christmas po, Father. Aram ko gamit na gamitan ng maray ang greeting na iyan. Puon pa kan maaraman ta na pwede nang mag-greet nin Christmas. Pirang beses ta na oday ta na mabilang na every time na mahiling taan kamidbid, permite ang ginagamit. Pero kunya na aldaw, tama na gayo. We greet one another, Merry Christmas. Pinunanta po ang selebrasyon kasubago. Actually, bago pa man ang misa, ang mga members ng Parish Youth Ministry nagkaigwaning halipot na play, panunuluyan. Tanganing i-refresh ang isip niya to, ang memorya niya to, ang imagination niya to. Kang nangyari, kan enot, nabanggi kan si Maria sa iyang ipinangaki si Jesus. Sindang duwa, naghanap kan lugar na madadagusan, kaya naghanap ng matutuluyan. Sagkod na sinda, dinara kan sarong tao na may marayaan buot sa lugar na aba, sarong sabsaban, lagad para sa inda, tama na ang lugar na ito. Sabsaban ay ang sentro kang sa tuyang, selebrasyon sa laog kang liturhiyang ngunyan. Pagpuon kan misa, mayo panganin ng ilaw ang gabos. Tabot niya to natawan ng emphasis ang halaga kan aki na nyaon sa bahugan na sa tuyang ipinagrorokyaw ang sa iyang pagkamundag kaya nagigreet kita ng Merry Christmas. Pinunan niya to na ilawan ang mga ilaw na mas malaad
kan sa tuyang ipinagrukyawan kamurawayan. Magigirumduman ta, ang huring parte kan Ebanghelyo, ang sa tuyang kinanta na pag-umaw kamurawayan was in fact, mga pag-umaw kan anghel kan si Kristo namundag. Pag-umawon ang Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan sa mga tawong marhay an buot. Ang hinahanap niya to nakahulugan kan Pasko. Ang hinahanap niya to nakaugmahan na darakan Pasko. Makukuan niya to sa sabsaban, magayon na paghilingon, pero kung babalikan ta, asin iimahinaron niya to ang sitwasyon ni Maria asin ni Jose, kaitong panahon, bakong arog ka ini, bakong siring. Kaya buot ko na hanapon ta ang kahulugan kan sa tuyang pagurupurop diyan sa Bilen sa tuyang tinatawan ning onra o tinatawan niya to ning emphasis sa selebrasyon na ini. Sabi ni Pope Francis, nakaaging Santo Papa, ang Bilen iyo man giraray ang pinakaurog na tanda kan kahulugan kan Pasko para sa satuya gabos. Enot, ano ang sinasabi sa tuya kan Pasko pag naghihiling kita sa sabsaban o sa manger, sa Bilen, inaapod niya to. Pinapasabot sa tuya na bakong harayo sa to ang Diyos, harani sa sato ang Diyos. Kunya na aldaw na utob ang propesiya kan mga profeta, partikular ni Propeta Isaías na nagsabi, ang Diyos uya sa to, aapodon ang aki na ipapangaki, sarong lalaki na ipapangaki, nangangaranan Emmanuel, o sabihon, Diyos uya sa to. Sa Ebanghelyo na langog niya to, si Maria, namundagan ni sarong aking lalaki, sa tuyang pinagtatawaning onra sa laog kang selebrasyon na ini. Sa tuyang pinaghala sa laog ng siyam na aldaw, mantang iniumaw ta si Maria, nalakaaging siyam na aldaw, kaya may kita nagkakanta ning Salve Regina sa iyang kaumawan, alagad sa tuyang kaaldawan mo niyan, pinagtatawan niya to in mas dakula na pag-umaw, iyo ang Diyos na yaon sa kaibahan niya to. Bakong harayo sa to ang Diyos. Sabiyon, God is so close to us. Aram ko, ang iba sa tuya, may mga pagmati na harayo ang Diyos. Aram ko, ang iba sa tuya, lalo na sa may mga pinagdadaanan dyan, nagarubaga, mayo ang Diyos. O kaya, di kami dinadangog ning mahal na Diyos. Sa mga inaagihan ta partikular, sa mga pamilya niyato ngunyan, na may mga inaagihan ng krisis, problema, ano pa man yan, pinminyatong nahahapot, ano taarog ka ini? Ano taarog ka ini? Ang mensahe kan Pasko, yun na kaibahan ta ang Diyos. Asinulit na kaibahan ta ang Diyos, magdadara sa tuya anin paglaom. Magdadara sa tuya anin paglaom. Kung kaibahan ta siya, sabihon, may kaligtasan kita. Because the presence of Christ brings about salvation. The Lord came to us not just to be born, but to save us. Kaya naapod niya to ang sa iyang pagkamundag, saving presence. Nagliligtas na presensya ng Diyos. Sinaram niya to, pirming yaon iyan sa kaibahan ta, ang kagurangnan. Mayo nin pagkakataon na dahi niya to, kaibahan ang mahal na Diyos. Kung kaya ngani siguro namudag ang kagurangnan bilang sarong tao, tangani na ibanhan kita sa tuyang mga kakundian bilang tao, sa tuyang mga kaluyahan bilang tao, sa tuyang mga kasakitan bilang tao. Siya mismo nakaagi kang siring na mga kaluyahan. Pinapasaba sa tuya kan Pasko, na ang mensahe kan Pasko, bakong harayo sa mensahe kan pagkagada ni Kristo, tang aram niya to na ang aki na nawiwilihan niya to na mahiling, na ikinakaugma niya tong mahiling asin kaputan. Arubakan ang aki para sa tuya, nakakaugma. Pero aram niya to, ini ang aki inhanda na magdulutin buhay para sa sato. Tanganin na kita iligtas. Presensya ng Diyos sa buhay niya to. Ini ang kahulugan kan Pasko. Ang Diyos uya sa to. Dahil po kita makalingaw, kaibahan ta ang Diyos. Ang ikadua, na mensahe sa tuya, pero na siguro nalalangog niya to,
Mayong iba, kundi of course, ang Diyos na namumuod sa satok. Dahil nakontintuan kagurang na napagparhiling mo sa nakitahali sa itaas. Dahil siya nakontinto na magparasugo sa nanin mga propeta, tangani na sabiyon sa tuya sa iyang mga kagustuhan. Pinili niya ang sa iyang presensya, personal na presensya, bilang sarong tao, na iyon makaibahan niya to. Arog ba ka ang permi ang basihan niya to kan pagkamuot. Pag namumuotan kita, gusto niya to kaibahan ta. Kasi ang tunay na tanda kan pagkamuot, permi yaon siya sa to. Pero inan pagkamuot na nagliligtas. Bakong harayo duman sa inot na kahulugan na sinabi ko kasubago. Pag nahihiling tapuan, bahugan, talikong babalikan ta, laagan iyan yung pagkakankan mga hayop. Alagad ang Kristo na namundag ilinalaag niya to, pinapagirumdum kita, handa siyang itaon sa iyang sarili bilang sa tuyang kakanon. Sakripisyo bilang sa tuya, para sa tuyang kaligtasan. Ang bahugan, tanda man kan kagutuman niya to, kadako lang mga kagutuman kan buhay, kaya kita nag-iiriwal. Pagkabaranga, tabo niya to na kita mawaran, magkaigwana sana, o kaya nagraralamangan, huli sa paghuna na baka mawaran kita. We consider one another as garo kaiwal, o kaya anong apod kayan? Kaiwal o kalaban, o kaya kung sa kawat competitor. Kaya kita nagraralamangan. Ang bahugan simbolokan pagka makasadiri nin tao. Dadahilan ka iyan, nakakagibo kita nin mga bagay na pagkatapos ng gibon, dahil tayo ma-imagine. Pinaguhuna ata na maray para sa tuya. Huli sa sabi ka iyan, pagka makasadiri, pagkasakim. Pero ang Diyos sa namundag, nayaon sa sabsaban ng papagirundum sa tuya, itinatao niya ang bulong sa siring na kahilangan ng tao, ang siring na kagutuman kang tao, ang pagpapakadai kang sadiri. Pinili ng Diyos na magin abas atubang niya to, tangani na pasabuton sa satuya, igwanin kayamanan sa pagpapakadai, igwanin kayamanan sa pagsasayuma sa sadiri, igwanin kayamanan sa pagsasayuma sa kasalan. When the Lord was born, He was born to a place with nothing. With nothing. Mayong-mayo. Mayong-mayo. Alaga siya napapalibutan kan duwang tao na pano nin pagkamuot sa iya. Jose asin Maria, na itinaw ang gabos, linangawan ang sa indang buhay, ang sa indang mga plano para sa kagurangnan. Yaon duman ang presensya kan mga magi na naghanap sa inda. Kung naghahanap kita sa kagurangnan, mahahanap ang pagkamuoting mahal na Diyos. Kasi ang pagkamuot na yan, iumasan na magtutok do sa tuya. Kan mga marhay na dapat niya itong gibuhon sa tuyang buhay. Pagkamuot na magliligtas sa sato. Yaon duman ang presensya kan mga pastores. Mahiling niya to kung paano ang pagkamuoting mahal na Diyos sa mga daing sukat, sa mga mayong-mayo. Kung si Herodes, dahil niya ipinahiling ang sa iyang sadiri, mantang naghahanap si Herodes kung hain ang aki na namundag, alagad sa mga pastores, sinugo pa ang mga anghel, tanganing pasabihon sa inda, nahinyaon na ang Mesiyas, mahiling nindo, nahuhuli sa bahugan, kaya sindanag numan, tangani na magtaon yung pag-umaw. Ang bahugan, pagpapagirundom sa satuya, kang pagkamuoting mahal na Diyos na naghahanap sa sato, asin buot niya na makanood kita sa siring na pagkamuot, tayan ang satuyang kaligtasan. Ano ikatulo? Iyo siguro ang kasimbagan niya to, sa enot asin ikaduwa na sa kuyang itinao. Kung nasasabutan niya to, na ang Diyos kaibahan ta. Kung nagtutubod kita, na ang Diyos na namumuot sa tuya, iyo ang satuyang kaligtasan, dapat ang satuyang kasimbagan, pagpapasalamat. Pagpapasalamat. Asin, kung kita nagpapasalamat, dapat pirming yaon ang kapakumbabaan. Pirming yaon pinagseselebraan ang kapaskuhan, pirming sa katapusan kang taon. Magayon na, pirming oportunidad para sa tuya. Tanganing kita magbalik sa nakaaging mga bulan,
Ano man ang mga nangyari sa tuya, maugma, mamundo, mapait na mga pangyayari, but all those things, we learned lessons and could be pwede niya to na ibilang, could be counted as blessings from the Lord. Ang bangging ini, okasyonin pagpasalamat sa mahal na Diyos. From niya to ang sa iyang mga karahayan sa satuya. Sinurog sa gabos, kung kita nagro-room please, dahil kita makalingaw, balik naman kita duman sa inot asin ikadua. Nakaibahan ta ang mahal na Diyos. Na namumutang kita ning mahal na Diyos. Taminsan nalilingawan ta iyan. Asin pag nalilingawan niya to, makahiherak na naman ang satuyang kondisyon. Ang Pasko, pirming kaugmahan asin paglaom ang dara sa satuya. Kaya kung dahil niya to nalilingawan, ang kahulugan kan Pasko para sa to, dapat pirmi sa nakitang maugma. Anuman ang sitwasyon kan satuyang buhay. Maray ang magpasalamat, kasi ang pagpasalamat iyon magkukumpleto kan satuyang kaugmahan. Asin ini ang dahilan kan satuyang pagselebrar ngunyan nabanggi. Ang pagpapasalamat, yung magpapanuuning kaugmahan sa sato. Ang Diyos kaibahan ta. Ang Diyos namumuot sa to. Asin ang sa iyang pagkamuot, yung ang satong kaligtasan. Padagos na magpasalamat sa iya. Merry Christmas po sa gabos. Matindog po kita. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos sa nahihiling asin dahi nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin na ni tao. Maluhod po kita. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sakod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susok sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to o kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, sin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa raro bilang pamilya kan Diyos, sa pagselebrar kan pagkamundag ni Jesus, nagpapasalamat kitang mamibi sa Ama, sa pagsubol niya para sa to, kan orog kadakulang para ligtas. Ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, magharubay kan mensahe nin katuninongan ni Kristo, asin magintanda nin paglaom para sa mga yaon sa kadikluman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga pamayo kan mga nasyon sa kinaaban, maglakaw sa dalan nin katuninongan, asin mag-ako kan Diyos noon na kadunungan, na mamasdanindaan sa indang linalakawan. Ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing sa satuyang harong, asin sa pag-iriba nin mga katuod, ikahiras niya to ang kaugmahan, asin nga ngalasan, na ang Diyos uya sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga duka, mga nagihelang, mga nagmumundo, asin mga nakasuhay sa saindang pamilya, sa selebrasyon kan Pasko, maranga kan katuninongan ni Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, makapuling ligtas sa langit noon nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibi. Kagurangnan sa mong ikinakaugma, ang pagkamundag kang sa imong aki. Tawan sa mo ang grasya na mamundag sa bagong buhay, kay ba ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kanyo Eucharistia.
Magpamiibig ang mga tugang, tanganing ang sako sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kay raking akoan mga atang nadulot sa imo, tanganing huli kan pag-ako kayan, tubuson kami sa kasalan, asin malinig ang mga isip, magkanigong maghalat, kan kamurawayan kan pagdatong kang sa imong aki, huli man sa naki Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramo na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kang samong mga isip. Tanganing sa samong pagmitbid sa Diyos sa nahihiling, sa pagkamuot, mabihag niya kami sa mga daing nahihiling. Kaya kaibakan mga angeles, sinarkangheles, kaibakan mga tronos, dominasyones, asin kaiba, kan gabos sa langito na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Dahing tapos na nagsasabi, kagurangnan ikanagadan banal, asin ang gabos sa linalang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo. Hulit sa imong aki sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, sinday ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing poon pagsirang, sagod sa pagsulnop kang saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabindisyonan, kapag kanigong pabanalon, kan iyo masa ng Espiritu, tanganing maginhawak asin dugo, kan sa imong aki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Sa iyang pagbuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuanin tinapay, asin nagpasalamat sa imo. Nagbindisyon, binaak, asin tinao sa iya mga disipulos, na ang sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tayo ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman kali, singgadari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo, sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami nagrurumdom ang nakakaligtas na pasyon kang sa imong aki. Asin kan makangangala sa pagkabuhay, patin pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat, kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kay ning buhay asin banal na sakripisyo. Lilinya namimiibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmibid mo kan ostya, na sa sakripisyo ka iyan, minabot mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabag o kan hawak asin dugo kan sa imong aki. Pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imo mga pinili, makamtan mi an pamana, enot kaibakan orog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios, kaibakan sa imong kaiban ni San Jose sa iyang esposo, kaibakan sa imo mga santos asin mga apostoles, asin mamurawayo na mga martires, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya, kang samong pakipag-ulian, namimiibi kami kagurangnan. Makapauswag man lugod kang katuninungan asin kaligtasan sa bilog na kinaban. Ang sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubot asin pagkamuot, kay bakan sa imong surugoon, si Leon sa mong papa, asin si Rex Andro na sa mong obispo, kay bakan gabos na mga obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi, ang mga panuga kaining familia, na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayo na ama, kay raking pagsararoa sa imo, ang gabos mong aki sa inmansinda na kawarak. Ang mga tugang nyamo nagadan, asin ang gabos na nagpagayagaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akoon sa imong kahadayan. Naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sa kudpaman, kang sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, ang pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, ngangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, nga samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikanta nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilinga sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sinba pagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susukso sa imong kabutan. Ikan na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtarang kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa mong mga binago, kaining sa imong makangalas-ngalas na balahog, na makahalat na magsamba sa pagkamundag ang sa imong aki, tanganing sa kaugmahan makamtan mi, ang sa iyang danay na pagdulot, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po. Enot, ang parokya nag-iimbitar sa mga young professionals or young adults, edad 23 to 49 years old, na magpartisipar sa sarong pagtiripon sa maabot na Enero 24, 2026. Inigigibuhon sa Archbishop Alberto Hall, digdi sa Satuyang Parokya. Kamauotan ka nasabing aktibidad na magtaunintabang spiritual asin oportunidad sa mga young adults na nagmamawot na magkaigwaning grupo na maiibanhan digdi sa parokya para sa saindang pagtalubo bilang sarong individual. Ikadua, sa ngaran po kan Satuyang Parish, Pastoral and Finance Councils, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunya na Santa Misa. Salamat sa mga altar servers, lectors and commentator, lay Eucharistic ministers, SOCOM asin collectors sa saindang partisipasyon sa laob kan Misa. Siringman sa Colossians 2:7 choir and chamber music accompanists sa saindang magayon na pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man sa pamilya ni Mr. and Mrs. John Paul Marcaida sa pagsulo kan kandila sa banggi kan pagkamundag kan kagurangnan. Asin urog sa gabos, kay Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, Kura Paroko kan Parokya, ang Satuyang Celebrante Mayor, asin Predikador. Matindog po para sa huring bendisyon. Buot ko man ko ng oportunidad na magpasalamat kaibakan Finance Council asin Paris Pastoral Council sa gabos na nagtaoning tabang kang nakaaging Misa di Aguinaldo sa mga nagpakakan, sa mga parasimba sa bilog na siyam na aldaw. Salamat po sa asistensya sa tabang na sa indong ipinagtao. Salamat po. Since sa indo ka po sa pag-attender ka ining misa, maging makahulugan lugod sa tuyang pagselebrar kan Pasko ngunya na aldaw. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon man lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Igwa po ning pagpahadok sa ninyo. Igwa malinya na lang po kita dyan para sa kissing kang sa paghadok kang sa ninyo, Jesus. Merry Christmas po sa kabos. Merry Christmas. Oh